Madam photo. Press hard. Sir. Itu juga pun masih kita buat. Siapa tu? Orang cari. Borong masih itu. Sir, nengain kan sir. Tui. Yak tui. Ada tui. Ay, baiknya kerja kau. Belai ke hambai ini 5 tarik zone World Environment Day साल बेसिब्रंग ने हाइके न तिनी नो सालो बुहाय न World Environment Day तिनी चले कंपोया गाते मिवो एडीसी प्रशासन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ते शेबे बाय मिलि लायगै कासे प्रोग्राम खालेखा ओ प्रोग्राम ने बिसिंति जों लोकराव तो अमन कोयनानि मोसुगो जों बुफां गायनानै नांगो दानि के बुफांनि बिसिंति जों अक्सिजेन मानो जोंनि नंजानाय दै नि परिवेश का हम चीनी दैनि वाटर लेयर जे बाबे दिन कमी थांगो चीनी त्रिपुरा हास्टेव बोसों बुफां गोबां गायहांगे अमो प्रोटेक्शन होनाय चीनी परिवेश दैबो गाहाम होनाय गेहानि बाङैनो जों लुकुरावनो अमनो कोयनानि मोसौबो जाते जों बुफां गायबै चीनी परिवेश न दैबो तंखथक लायबै तंनानि नांनाय दानि के चीनी हास्टेव बहायनो गलक डेभलपमेन्ट नि सामं नगजाwi tong nok tangnani bangai buphang ta phaibo nene bazar khaidani bang buphang ta phaibo lama khainani bang buphang ta phaibo gobang ma development purpose no chini buphang ta phaijawi tong kintu bono जों buphang ta phaibai te katal khe kainani bagoi जों chesta maya tong hani bangai bosor por bosor kuti chini Tripura hastewo buphang kamawi thangkha buphang kamai thangmani bangai chini oxygen bo haino oxygen ni matra komi tongkha jamani bangai ni World Environment Day hanai United Nations by je declare khaijak mani boni themes je oxygen no oxygen ni matra tei bo bang na ni bagoi o buphang kaina ni program no saklai jak nge buphang kai kha hingke जों sudo oxygen simi maya chini gobang ma poribesh ni je nangmani जों thang tongna ni bagoi je nangmani boni susto chini health ni ngeibu amahai kaham nai sakham ni bangai kaham nai hani bangai ang koina ni mosuwe STT ADC ni CM ngei lukrokno amon koina ni mosuwe sudu tini ni hai salo simi ya जों kaisa buphang ta phai hangse at least ne te kaisa phane buphang kaina ni ngse tani ke chini buphang belai ke nang जों thang tongna ni bagai je jaga space tongo khali tongo o jaga no buphang kai be jadi asung ni sawi an kawar no thaka jotona hambai